Mao day mga kaigsunan, nga kini dayong Ginoo mga kaigsunan sa Marcos 16:19, misaka sa langit. Sus, naglingkod-lingkod sa tuo sa Diyos. Nitupad sa lingkod sa wa di trabaho. Mao day ning langit mga kaigsunan, kurte yung nipisas dahan, mahigpit kayo. Mintras ang impierno, Mateo 7:13, puting lapara. Sa 7:14, ang langit, puti yung nipisas dahan. Nga naman, wa may trabaho to, galingkod-lingkod, niya inom-inom o bino. Sa Mateo 26:29, si Jesu Cristo ingon siya, dili na gyud ako muinom og daang bino. Hangtod nga muinom ako og bag-ong bino didto sa gingharian sa langit. Atong langit pag inom-inom na. Mao ni nagigarilyo siya, inom-inom. Unya lingkod-lingkod sa tuwa sa amahan, way nahimo. Mao ni ang langit, wa yung kapadakusdahan. Wa may trabaho. Sige naglingkod-lingkod, inom-inom. Pero ang yawa, purtin laparas dahan sa Mateo 7:14. Ngano mang lapad magangdahan dito? Kay kugihan kay yawa mo kay igsunan, may kayong muway dining. Purtin muway dining aning yawa. Buutan ko kay ning yawa. Ug kung siya isulti, muway dining dayon. Parang ayala ba dako kay dahan. Pero aray ka sa Ginoo, urat pasil. Purtin paitas dahan, nihit kayo.